Oh, no. Ahora sí viene lo chido. ¡Coño de su madre! ¡Mamá! ¡Me están violando, carajo! Hola, superperro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, hijo de cagar. Ya sé. Heavy machine gun! Heavy machine gun! ¡Cuelgan los cocos! Hola, putos de mierda, los hijos de sus pinches puta madre, ¿por qué se desuscriben de mi puto canal, basura? ¡Chao, concha tu madre! ¡Terminator! ¡El coche más poderoso que... ¡Terminator! ¡El coche más poderoso que ha existido! ¡Con tracción 4x4 y 2 turbomotores! Porquito, ábreme la puerta. Vete, lobo. No te quiero por aquí. No hagas esto más difícil de lo que es. Ya te dije que no, lobo. Si no me abres, No, lobo. te violaré. ¿De qué me hablas, viejo? ¡Me abras la puerta, por Hola, hijo de puta. Oh, no. Prepárate para la cyberfollada. Te voy a meter mi